kanˉ htaꞈ te taˍ ve htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ pa ve hkui haiˇ k'awꞈ g'aꞈ naˆ puiˉ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ te puiˉ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ caˉ leh sheˍ sheh k'ai ga piˇ sheˍ. Yawˇ ve awˬ haiˬ awˬ haˆ cawˬ law k'o kaꞈ, awˬ haiˬ haˆ geh lo kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ chehˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ leuˉ leh chaw ceuˬ awˬ pon awˬ bon k'awꞈ cawˬ ve maˇ chaweh k'awꞈ te tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ caˉ leh sheˍ sheh k'ai ga piˇ sheˍ. Yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ peuˬ ve hk'e, ha lehˬ nyi hk'aˇ suh dawˇ law chehˇ ve cawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ cawˬ taˍ ve kanˉ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ k'awꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yawˇ hui ve chaw ceuˬ chaw hk'aˇ awˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ caˉ leh sheˍ sheh k'ai piˇ sheˍ. Ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ htaꞈ yawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw leh awˬ g'aˇ hk'a biˇ k'awꞈ uiˍ la leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ caˉ leh ga sheˍ. Miˬguiˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh hpehꞈ ve lawˬ tehꞈ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ chaweh hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ ve chaw hpehꞈ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ciˇ ciˇ miˇ miˇ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tiˉ tiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ caˉ leh sheˍ sheh k'ai ga laˇ sheˍ. Leuˉ leh mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ-aˉ ngaˬ hui htehˇ chaw gaˬ la taˍ ve teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ leh sheˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o kaꞈ, yaꞈ k'aw g'a toˆ leh g'a k'oꞈ e tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o kaꞈ g'a haˉ leh awˬ chawˇ g'a te piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha chehˇ leh sheˍ sheh k'ai ga laˇ sheˍ. Ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ yonˍ ve chaw maˇ k'oˆ, maˇ yonˍ sheˍ ve chaw maˇ k'oˆ, cawˬ chehˇ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh, bon hkawˇ chi teˇ pawˆ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha, peˬ ve pa ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, awˬ ha hpu kanˉ te piˇ sheˍ sheh k'ai piˇ sheˍ. Yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ peuˬ k'ai ve htaꞈ pa taw leh awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi mawˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ tehˬ na, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ peuˬ ve hk'e, maˇ chaweh bon g'a ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ caˉ leh sheˍ sheh k'ai ga laˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ-aˉ ngaˬ hui lawˬ k'ai peuˬ ve hk'a peu-eˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, g'uˇ suhˍ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ leh nawˬ ve kanˉ htaꞈ maˇ chaweh k'awꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ga laˇ tuˬ sheˍ sheh k'ai laˇ tuˬ, ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ suh shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh mvuhˇ naw Awˬ pa laꞈ sheh hk'aw chiˇ mvuh chehˇ lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Yaˇ leh k'o G'uiˬsha bon naꞈ piˇ bon jaˇ. Ngaˬ hui k'awꞈ tuˬ huˉ laˇ sheˍ le. Hk'a peu-eˬ k'awꞈ tuˬ huˉ leh k'a muiˬ liꞈ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh. K'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ teˇ geh k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve naˍ baꞈ 383, 383 hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh k'o, Jawˇmawˇ ve behˬ heh ma. K'a muiˬ liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui k'a peuˬ htaˇ, bon naꞈ laˇ tuˬ ve bon shiˉ hkanˍ yuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ ca uiˍ Baˇ daweh saˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh htaˇ bon hkawˇ htaꞈ na leh k'a veuˬ. A ce shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, hk'a taˍ ce taˍ ve ponˬ laˬ maˇ la tuˬ, bon naꞈ shiˉ naꞈ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, te ve ha hpu teˇ nyi le ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ, cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ, Teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ kuˬ k'awꞈ k'ai peuˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ Eˇliˇyaꞈ ve pawehˇ chi awˬ hk'aw hk'a gaˬ la ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le leh, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ leh, bon maˍ dui hk'aˆ hk'aw chehˇ ve hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ yehˬ le teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo, dawˇ sha gawˬ lehꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh, co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Chi teˇ hkui shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ, awˬ leh meuˇ teˇ haˉ leh suhˉ tuˬ leh, ngaˬ pa ve awˬ lawn ngaˬ ve Oˇ ve ngaˬ pa ve awˬ lawn ngaˬ yaˇ yehˉ htaˇ dawˇ nawˇ ve le. Dawˇ nawˇ ve ngaˬ ve dawˇ, ngaˬ ve hk'aw tuˬ taˍ k'awꞈ naˉ le le a tcuhˉ k'oˆ gaˇ leh le. Ngaˬ nawˇ ve awˬ ngaˬ yaˇ yehˉ htaˇ kaꞈ le. Ngaˬ yaˇ yehˉ htaˇ ngaˬ pa ngaˬ e g'uiˇ g'uiˇ kaꞈ maˇ g'a chehˇ le hk'e naˉ naˉ, a ma te k'oˆ k'o ngaˬ yaˇ yehˉ htaˇ suh awˬ, ngaˬ pa hui suh awˬ, awˬ htaˇ yawˇ hui teˇ vaˇ awˬ k'ai leh le. Ngaˬ k'o ngaˬ e g'uiˇ g'a chehˇ k'oˆ leh ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ k'o, a tcuhˉ k'awꞈ uiˍ la k'o, gu shiˍ awˬ ngaˬ viˉ ngaˬ hui nyi g'uiˇ chehˇ leh liꞈ g'a ca henˇ awˬ pa e g'uiˇ maˇ chehˇ. Ngaˬ pa kaꞈ leh leh yaꞈ k'o, nawˬ k'awꞈ chehˇ leh paw nuˬ k'o ngaˬ aˉ hpaˇ mawˇ shiˍ awˬ htaˇ kawˆ mawˬ ci mawˬ kanˉ te leh yawˇ geh k'awꞈ g'a ca chehˇ le, aˉ hk'aw maˇ chehˇ. Ngaˬ aˉ hpaˇ mawˇ shiˍ geh k'awꞈ chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ taˍ leh liꞈ henˇ peuˬ, maˇ haˉ leh henˇ peuˬ aˉ leh kanˉ te htaˇ hk'a geh kaꞈ awˬ pa e g'uiˇ maˇ chehˇ ngaˬ. A ma te k'oˆ k'o, yaˇ yehˉ htaˇ suh ngaˬ pa suh kanˉ te leh ngaˬ hui liꞈ henˇ tuˬ ve hpu ca leh te la ve k'o naˉ le, k'awꞈ nawˉ k'o ngaˬ k'awꞈ uiˍ taˆ la k'o, shu geh awˬ chehˇ, hoꞈ hpawˇ chehˇ taˆ la leh aˉ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ naˉ maˇ chehˇ leh awˬ pa hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ pa suh awˬ yehˬ k'a hk'aw yaˇ teˇ g'aˇ le suh awˬ pa a tcuhˉ maˇ meuˇ daꞈ k'o, maˇ meuˇ daꞈ a ma te k'oˆ yaˇ yehˉ htaˇ kaꞈ hk'a geh maˇ chehˇ le, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ g'a chehˇ leh ngaˬ e g'uiˇ teˇ g'aˇ, ngaˬ e a k'aw liˇ meuˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'o ngaˬ kaꞈ nyi ma teˇ yaꞈ k'ai laˇ ve k'o, a ma te ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ ngaˬ pa hk'e a tcuhˉ tawˇ maˇ g'a daꞈ ve k'o naˉ ne, aˉ hk'aw chehˇ kaꞈ kanˉ maˇ cawˬ k'o tawˇ maˇ g'a daꞈ suh hk'e cawˬ ve hk'e ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw le. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui k'o ngaˬ hui yaˇ k'o hk'e hk'e k'awꞈ te ve hk'e ma a ma te k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ shaˍ ve leh ngaˬ pa hui ngaˬ pa ngaˬ e suh hkeuꞈ yaˇ leh liꞈ henˇ htaˇ k'o hk'a lehꞈ coˇ caˇ piˇ ve yoˬ. Hk'a lehꞈ coˇ caˇ piˇ yawˇ hui a k'oˆ k'o, kaˇ k'oˆ k'o, ngaˬ yehˬ k'a hk'aw suh awˬ pa haˉ yaˇ awˬ lawn suh hk'e naˉ maˇ cawˬ ve teˇ yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. A ma te k'o ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ pa ngaˬ e g'a ha k'aˉ leh le. Hk'e kaꞈ teˇ hpawˇ k'awꞈ dawˇ nyi k'o ngaˬ hui suh ngaˬ pa ngaˬ pa tawˇ yaw daꞈ ve suh hpawˇ a tcuhˉ vuiˇ daꞈ ve hk'e k'ai k'o naˉ ne, hk'a geh yaˇ yehˉ htaˇ kaꞈ hk'a geh maˇ chehˇ leh, suh ve a dawˇ nawˇ leh k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ k'o ngaˬ ve a ma k'oˆ le, dawˇ nawˇ a ve le. Hk'e kaꞈ ngaˬ kaꞈ ngaˬ pa kaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ ve maˇ haꞈ ve, ngaˬ liꞈ henˇ peuˬ ngaˬ kanˉ te kaꞈ hpehꞈ k'oˆ piˇ ve, awˇ htaˇ kaꞈ yehˬ k'a hk'aw kaꞈ pa haˉ cawˬ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ suhˍ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ ngaˬ puiˉ ve, ngaˬ te g'a ve hk'e ngaˬ coˇ caˇ leh te piˇ hk'a peu-eˬ te piˇ-a ve yoˬ. Suh maˇ mvuh ve htaˇ kaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Yawˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ suhˍ ve ngaˬ pa suh tzuhˬ a tcuhˉ dawˬ le. Tzuhˬ maˇ dawˬ htaˇ k'o tawˇ maˇ yaw. Zuhˬ dawˬ laˇ k'o tawˇ a tcuhˉ cawˬ ve yoˬ. Cawˬ ve suhˉ teˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'o, lehˉ yaˇ hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'o teˇ a tcuhˉ nyi ma maˇ sha heˆ. Yawˇ tawˇ k'oˆ laˇ k'o, yawˇ tawˇ k'oˆ ve awˬ hteˇ jaˇ sheˍ. Hk'aˬ suhˍ kaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a nehˆ hpehꞈ g'a le. Ngaˬ hui yaˇ hpehꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve. Hk'e te leh yaꞈ k'oˆ k'oˆ laˇ gaˇ ve suhˍ, ngaˬ pa kaꞈ maˇ chehˇ-aw leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi htaˇ maˇ k'oˆ, hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ paˆ maˇ k'oˆ le, nawˬ hui aꞈ nyi ma maˇ sha tuˬ ve ngaˬ pa aˬ ma ca te-a laˇ ve tawˇ maˇ daꞈ ve kaꞈ yaw-a laˇ k'o kaꞈ, venˇbaˆ a tcuhˉ hpehˇ piˇ sheˍ. Hk'e te lawˬ hkawˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ ngaˬ pa nyiˇ sehˉ hk'aˬ hk'e cawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ suhˍ maˇ le. Hk'e te leh teˇ g'aˇ leh kaꞈ hk'e te lawˬ hkawˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hkui ngaˬ taˉ te k'awꞈ k'oˆ ca le. Bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui bon hkawˇ maˍ laˇ ve ngaˬ hui ceˇ heh Laˇ hoꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ Saˍ laꞈ uˉ Daˍviˆ bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw gaˬ la htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ngaˬ shaˍ paˍ ngaˬ shaˍ ma maˇ k'oˆ, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma leh ngaˬ hui awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ lawˬ ve tehꞈ, chi hk'e k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ. Htaꞈ lonˉ kanˉ te kuiˬ awˬ kaꞈ leuˉ leh, G'uiˬsha awˬ bon maˇ chaweh peuˬ laˇ ve naꞈ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh k'awꞈ naꞈ la piˇ tehꞈ, yehˬ k'a ve awˬ ta tawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ nyi paˍ ngaˬ hui k'oˆ k'o yawˇ tehꞈ tehꞈ k'o, ngaˬ ve ลูกศิษย์ kaꞈ hpehꞈ ve hehˉ, ngaˬ htaiˇ liˇ kanˉ vawˆ paˍ teˇ htaˇ, yaꞈ paˍ ehˉ htaˇ kaꞈ mvuhˇ kaˬ lo chehˇ leh te leh yaꞈ nyi k'o saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o saˍ laꞈ lonˉ aˉ yaˇ k'awꞈ taˆ e tuˬ ve teˇ deˇ yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ nyi paˍ saˍ laꞈ Siˉmonˍ Hteꞈ suhˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu hpehꞈ ve yoˬ le. Bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'a sheh k'ai laˇ ve yaꞈ puiˉ laˬ laˇ ve shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o ngaˬ hui saˍ laꞈ ma maˍ liˇ doctor mehˍ. Ngaˬ hui doctor g'a mehˍ, ngaˬ hui kaꞈ doctor nyiˇ g'aˇ cawˬ mehˍ le, htaiˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ le. อาจารย์มาลี leh awˬ hk'e อาจารย์สุรเดช chaw doctor teˇ hk'ehꞈ gaˬ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ Liꞈ hpu g'aw leh awˬ hk'e ngaˬ hui nyi ma luˬ awˬ htaˇ awˬ chawˇ g'a te laˇ ve, sheh k'ai laˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ saˍ laꞈ Pawˇluꞈ mehˍ pon lo suhˉ ve ciˇ caˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve le. Yehˬ k'a awˬ pon leh, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi awˬ pon bon lawˬ laˇ ve bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ le bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ g'aˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ lonˉ ca uiˍ kaꞈ bon shiˉ hkanˍ yuˬ leh awˬ chawˇ te laˇ ve, hk'e k'oˆ k'o ngaˬ kaꞈ meuˆ daꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ geh chehˇ yawˇ geh caˇ ve yoˬ. Nawˬ ceˇ hehˉ k'ai k'o le, saˍ laꞈ lonˉ Daˍviˆ leh saˍ laꞈ lonˉ ca uiˍ geh tiˉ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Le bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ yaꞈ puiˉ bon lawˬ kuiˬ g'a sheh k'ai laˇ ve ngaˬ hui awˬ nyi paˍ htaˇ pawˍ hk'a dehꞈ htaˇ puiˉ leh hk'a dehꞈ te laˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ nyi paˍ saˍ laꞈ Pawˇluꞈ le venˇ paˍ paˍ-oˬ, ciˇ caˬ ve, ciˇ caˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ teˇ g'aˇ le le ga laˇ ve, sheh k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ bon uiˍ jaˇ. Leuˉ leh hk'e ngaˬ hui awˬ nyi paˍ saˍ laꞈ yaˇ jawˬ le. Saˍ laꞈ yaˇ jawˬ tuˉ k'o yawˇ htaꞈ k'o ngaˬ caˬ jawˬ leh teˇ k'oˆ piˇ ve k'o, yawˇ meuˆ daꞈ jehˇ leh oˇ htaˇ k'o hk'e teˇ geh ca teˇ geh caˇ ve le. Yehˬ k'a maˇ ca htaˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ sho bon kaꞈ lawˬ leh awˬ hk'e sheh k'ai laˇ ve bon uiˍ jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ le bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Leuˉ leh k'o kanˉ hk'a chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ gu laˇ ve chi ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ caˬ k'awꞈ le yawˇ awˬ hk'e ciˇ caˬ saˍ laꞈ chaw kaꞈ ve hpehꞈ pa taw leh ngaˬ shaˍ paˍ caˬ bon teˇ g'aˇ kaꞈ le รายการ teˇ hpaˍ te laˇ ve bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, shawˉ-e k'o maˇ te maˇ hpehꞈ ve cawˬ-e ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui shawˉ peuˬ haˉ tuˉ k'o ngaˬ hui hk'aˆ chaw teˇ hpaˍ tuˉ k'o bon teˇ pawˆ lawˬ tuˬ sheˍ hehˉ. Ngaˬ hui saˍ laꞈ caˬ k'awꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve ngaˬ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Hk'a dehꞈ chehˇ leh hk'e peuˬ tehꞈ awˬ chawˇ te aˉ tuˬ ve le. Hk'e k'o hk'e shawˉ pawˍ mvuhˇ hpeuꞈ chi hk'e suhˍ naˍ riˍ htaˇ bon teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le le aꞈ, hk'aˆ hk'aw chehˇ maˇ k'oˆ, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ law k'o kaꞈ awˬ chawˇ chi g'a te laˇ sheˍ. Awˬ leh meuˇ teˇ haˉ le. Shawˉ pawˍ naꞈ k'o ngaˬ hui hpehꞈ g'a naˉ le law k'o ngaˬ hui chaw kaˬ lo hk'aˆ paˇ hk'aˆ chaw law paˆ teˇ hpaˍ law k'o hk'e ciˉ naꞈ leh laꞈ laˇ sheˍ. Liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'awꞈ gu tuˬ yoˬ hehˉ. Awˬ lawn k'o shaꞈ caꞈ k'aw yaꞈ shu ciˉ k'oˆ daꞈ ve le. Hk'e k'o shawˉ naꞈ ciˉ liꞈ hkawˇ gu a maˇ. Ngaˬ hui bon teˇ chi naˍ riˍ k'o taˍ lawˬ tuˬ yoˬ mehˍ le. Bon lawˬ peuˬ aˉ law k'o hk'e ngaˬ hui caˇ tuˬ teˇ hpaˍ caˇ leh hk'e awˬ hk'aˇ gu leh, ngaˬ nyi paˍ ve awˬ to naˉ ne le yawˇ ve awˬ to htaꞈ miˬguiˬ aꞈ G'uiˬsha yuˬ leh te pa taw miˬguiˬ aꞈ g'a k'awꞈ shehˍ piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo g'a sheh k'ai laˇ tuˬ ve shawˉ pawˍ naꞈ mui hk'awˇ mui laˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ law k'o ngaˬ maˇ k'oˆ law. Yaꞈ hk'aˇ bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui missionary 2005 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi hk'a geh Htaiˇ liˇ haꞈ ve ngaˬ hui missionary teˇ g'aˇ อาจารย์ Choi, Doctor Inbon Choi, Htaiˇ liˇ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ ve awˬ hoˉ lonˉ le, ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ htaꞈ nawˬ hui ciˉ lawˬ laˇ gaˇ ve shawˉ k'o, yawˇ hk'awꞈ daꞈ ve teˇ maˬ cawˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ bon lawˬ peuˬ-a, bon maˍ peuˬ-a law k'o hk'e, awˬ caˇ ve teˇ g'uiˬ maˇ chehˇ-oˬ mehˍ, yawˇ teˇ taꞈ g'a k'awꞈ hpawnˬ daꞈ-e cawˇ, g'a k'awꞈ i cawˇ ceˇ maˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e oˇ hk'e taˇ dawˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, shawˉ pawˍ g'a sheh k'ai tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le leh, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ nawˬ hui laˬ leh hk'e awˬ g'aˇ g'a ga piˇ laˇ ve, laꞈ sheh caˉ laˇ ve, awˬ chawˇ te laˇ ve teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui maˇ leuˉ le. Nawˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ htaˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ gaˬ laˬ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, laˬ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nyi paˍ ve awˬ lawn hk'e tcuhˉ ve caˉ daꞈ leh shawˉ naꞈ ngaˬ 10 miˬ le ceh teˇ yehˇ-aw le. Teˇ g'aˇ le le maˇ k'awꞈ k'oˆ hk'e k'o hk'e shawˉ naꞈ, shawˉ pawˍ law k'o ngaˬ 10 miˬ le ceh te leh awˬ hk'e saˍ loꞈ laˇ hk'aˬ hk'e te laˬ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, yaꞈ puiˉ nawˬ hui haꞈ pehnˇ ve mehˆ shiˍ sheˍ lehˬ te leh awˬ chawˇ te laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui aˬ mvuhˇ teˇ hkui peuˬ ve teˇ htaˇ aˬ ma cawˬ le naˍ shiˍ. Oˇ ve ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส ceˇ, shaˍ le ne ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส k'oˆ la hteˇ miˬ chehˇ leh, hk'e k'o hk'e caˇ kaꞈ caˇ leh awˬ chawˇ g'a te-a laˇ leh hk'e, maˇ k'oꞈ-e dawˇ ve teˇ hpaˍ law k'o hk'e ciˉ piˇ-a le yehˬ shehˍ ma maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ le zuhꞈ kuiˬ teˇ g'uiˬ ca laˇ piˇ ga laˇ piˇ. Hk'e k'o awˬ paˇ neˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ a yehˉ gui-a leh awˬ chawˇ te-a leh k'oꞈ-e tuˬ ve haꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga laˇ piˇ bon jaˇ. A menˬ. Oˇ ve mehˍ le ngaˬ hui teˇ hkui awˬ bon te leh chaw paˇ iˉ kaˆ dawˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ law k'o kaꞈ, yuˬ dawˬ hpehꞈ mehˍ chaw paˇ le hk'e k'o hk'e bon jaˇ. Liꞈ hkawˇ k'a paˍ k'o k'awꞈ k'a la ve le. Yaꞈ k'o cehˇ meh suh laˇ-oˬ. Yawˇ ngaˬ maˇ dawˇ nawˇ ve, ngaˬ maˇ ba ve. Nawˬ ve nehˬ hk'e te nawˇ, hk'e te nawˇ, heh nawˉ ceh sheh chawˇ suhˍ. Ngaˬ awˬ chawˇ g'a mawˬ daꞈ ve. Ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ chawˇ teˇ geh te daꞈ ve. Aˉ ca ve, aˉ ca ve, awˬ chawˇ g'a mawˬ daꞈ ve le yaꞈ puiˉ. Awˬ chawˇ teˇ hkeh sheˍ, chi ngaˬ awˬ chawˇ naˬ g'uiˇ leuˉ meh ve mehˍ le, awˬ meh kaꞈ yawˇ g'uiˇ leuˉ lehˬ leh le naˬ g'uiˇ leuˉ k'oˆ ve. Nawˬ paˇ, kaˉ leh ngaˬ hpawˇ meh. Ha, oˇ, a pi, oˇ, a pi a maˇ te maˇ te laˇ tuˬ loˬ. Oˇ, maˇ te laˇ tuˬ loˬ. Sheh g'awˬ daꞈ oˬ. Ha, oˇ, ha hk'aw kehˉ daꞈ law laˇ-oˬ. Hk'aˬ chehˇ ve, hk'aˬ chehˇ ve, oˇ, kaꞈ le, bon shiˍ, oˇ, bon shiˍ laˬ ve. Oˇ, yoˬ laˇ. Chi awˬ yaˇ miˇ, chi awˬ e, nyi ma taˇ luˬ te maˇ laˬ ve laˇ, chi awˬ e, awˬ e. Awˬ e maˇ heˆ, maˇ heˆ, awˬ yaˇ awˬ e chi awˬ miˇ ma. Awˬ miˇ ma. Teˇ hkui, chaw pawˆ pawˆ ve chaw mawˬ daꞈ chehˇ ve le le. Hk'aˬ hk'aˬ ve laˇ oˬ naˍ maˇ suhˍ laˬ maˇ jaˇ law. Hk'aˬ hk'aˬ ve laˇ oˬ naˍ maˇ suhˍ mehˍ laˬ maˇ jaˇ law. Law shehˆ g'awˬ daꞈ. chehˇ le. Yoˬ, yoˬ, yoˬ. Shehˆ g'awˬ daꞈ. Yaꞈ puiˉ a. ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว caˍ ve ceˇ, ก๋วยเตี๋ยว. Shaˍ ma lehˬ, ของหวาน law, ของหวาน law mehˍ. Chi paˆ ก๋วยเตี๋ยว ceˇ, ก๋วยเตี๋ยว caˍ ve ceˇ, yaꞈ puiˉ. เจ้าภาพ ก๋วยเตี๋ยว caˍ ve ceˇ. Chi teˇ g'aˇ ngaˬ awˬ chawˇ e, sehˉ miˬ awˬ e. Ngaˬ lawˉ peuˬ ca, ngaˬ lawˉ peuˬ ca. Sehˉ miˬ yaˇ. Hk'e le, hk'e kaˇ hehꞈ, nawˬ ka leh laiˉ shuˍ hehꞈ. Laiˉ shuˍ leh pa laˇ. Shu teˇ hkui nyi chehˇ ve a, hehꞈ teˇ peuˬ laˇ ve shu nyi chehˇ ve k'oˆ ma. Suhˉ laiˉ maˍ ceˇ, pa yaˇ kaꞈ ceˇ maˍ ceˇ. Laiˉ yaˇ le. Laiˉ yaˇ pa hk'aˬ k'awꞈ k'oˆ ve. A lo. Mehˆ maˇ mawˬ hk'e kaˇ k'awꞈ g'aꞈ taˆ la ve teˇ kaꞈ. Bon jaˇ, bon jaˇ. Heh, miˇ teˇ hk'e chaw, paˇ te, paˇ te. Caˇ ve teˇ ก๋วยเตี๋ยว caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส เลี้ยง ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส หวาน caˇ chehˇ ve. Chaw hui ma dui hk'aˇ awˬ chehˇ a ve mehˍ le, yaꞈ puiˉ g'aˇ chaw, chaw suhˉ kawꞈ laˬ ve le, awˬ chawˇ g'a te piˇ la, awˬ g'aˇ ca piˇ la ve le, saꞈ ca hkaˉ bon. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve. Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ laˬ ve mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ saˍ laˍ ma a shuˍ suh ve le ceˇ, hehꞈ caˇ k'oˆ pehˇ, caˇ k'oˆ pehˇ. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e Eˇliˇyaꞈ mehˍ ve le, Eˇliˇyaꞈ peuˬ laˉ ve Htaiˇ liˇ paˍ hta lonˉ le, saˍ laˍ Hpiˇliˇ ve awˬ nyi paˍ yoˬ le. Oˇ suh leh chaw puiˉ haˉ chaw chehˇ ve mehˍ le, hui ma deuˬ, hui ma deuˬ, hui ma deuˬ. Oˇ pawˆ htawꞈ nawˬ g'a ma te nawˬ htawꞈ. Ngaˬ tawˇ yaw maˍ piˇ a k'oˆ yehˬ. Hk'e te leh chaw chehˇ a ve naˉ hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a mawˬ. Awˬ viˉ teˇ g'aˇ le kaꞈ ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส kaꞈ cawˬ ve le, hk'e te leh iˉ suhˍ maˍ suhˍ leh awˬ vaˉ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le, kaꞈ maˇ k'awꞈ ca ca la teꞈ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, ก๋วยเตี๋ยว maˇ ca paˍ k'o kaꞈ hk'awꞈ maˉ ca ca kaꞈ hk'awꞈ le, hk'e te leh iˉ suhˍ maˇ mvuh suhˍ cawˬ a ve le, maˇ mvuh suhˍ baˬ ve ca ca la teꞈ ve yoˬ le, awˬ bon jaˇ. Chi hk'e บรรยากาศ tcuhˉ tcuhˉ ve mehˍ le. Hui ma deuˬ ve kaꞈ chaw teˇ hpaˍ law k'o guˬ shiˍ laˬ ve mehˍ le, guˬ shiˍ. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ awˬ shawˍ g'a k'awꞈ hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ ve naˉ, maˇ g'a mawˬ daꞈ ve chaw kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve le yaꞈ puiˉ. Saˍ laˍ teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve. mehˍ le, บรรยากาศสดๆ ve mehˍ le chi. Ve tiˍ k'oˆ kaꞈ. Yaꞈ puiˉ-oˬ, chi hk'e ma ceh teˇ heˆ mehˍ, hk'e ceh maˍ laˇ ve yoˬ le, บรรยากาศ bon jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le.